buenos días. ¿Preparados para la lección del día de hoy? Vamos, ya es tiempo de comenzar la lección. Va a comenzar. ¿Estás listo para aprender una nueva sílaba? Ajá. Muy bien. Hoy vamos a aprender cómo suena la letra M si la unimos con las 5 vocales. A, E, I, O, U. La letra M sola suena Como cuando nos gusta mucho una comida. La letra M con la A suena ma. La letra M con la E suena me. La letra M con la I suena mi. La letra M con la O suena mo. La letra M con la U suena mu. Excelente, chicos. No olvides comentar en el muro.